Amen. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Daygon ka namo. Salamat sa mga timaan na sa mga tubangan. Salamat sa tinapay o kupa. Ang tinapay, Ginoo, nagpakita sa usa ka lawas sa tibuok universo. Matag usa namo kadawat sa imong Dios nung kinabuhi. Bahin ini nga lawas sa muambit minini, mukaon minini. Ingon sa pag-ambit, Ginoo, na among pahat kini ang pagkaon nimo. Salamat sa kupa. Ulag buhay gyud, Ginoo. Yung bililhon nga dugo. Lord, dito sa cross, Ginoo, ikaw gitamay, ikaw gitaral, imong giantos ang tanang mga pag-antos. Ikaw, Ginoo, gipakaulawan. Oh Lord, aron among maangkon ang kupa sa panalangin. Imong giinom ang kupa sa kapungot. Aron among imnon ang kupa sa panalangin. Oh Ginoong Hesus! Salamat, Ginoo. Dining kupa sa panalangin. Nga among naambitan. Aron mo sanay, Ginoo, ang imong mga katawhan. Imong tukuron, Ginoo. Ang imong lawas, Ginoo. Busa manghimatuod mi sa matag lokalidad, Ginoo. Lugwa kini sa imong kamatayon ug pagkabanhaw. Ug padayon kang nagapaambit sa imong kinabuhi. O amo kining ambitan. Uban sa mga minilyon ka mga balaan nga nagpadayag sa imong lawas. O Ginoong Hesus. O Ginoong Hesus, salamat tinigtak na nga mo kang nahandom nga gining tinapay, Ginoo, nga nagulagway sa imong lawas nga mo kining pahimuslan karon sa tanang balaan, Ginoo, kining kupa nga nagulagway sa imong dugo ugos katabsana na mo, Ginoo. Salamat sa imong gibuhat nga kami maluwas, Ginoo. Itaknas kabuntagon karon kini usa ka namong gipahimuslan kini usa may naghandom dihan nimo nga gining tanan, Ginoo. Amo ikang mahandom. O Ginoong Hesus. Salamat, Ginoo. Ibili nimong handumanan. Sa tumaning tinapay, Ginoo. Magway sa imong lawas. O Ginoong Hesus. Sa mga bahin sa lawas, Ginoo. Mambit minining tinapay. Ibili nimong handumanan, Ginoo. Salamat sa kupa. O Ginoong Hesus. Magway ni sa imong katubsanan. Dugo nga diula nimo dito sa cross. Aron mi imong mabatunan, Ginoo. Sa Ginoong Hesus. Mambit minini. Ingon nga, o Ginoong Hesus. Antod sa imong pagbalik. Oh Lord Jesus.